Omosike oria nere ngogotebi, tenere oria. Oyo nogo rora oria obegete eyanga embari. Tiga tiga komorigereria direct Bono ng'aki arore. ngokora momanye rende ekero ogontebia timorigereria. Kwana ng'ora ngokoigwa are. Ntaibo bono. Noche omosike oria rora rora oria oria ogocha korwa iga aria. Oria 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 obegete eyanga ya. Ekori gochia moino eh, oria obegete eyanga embariri mono oyo. Inki akorete? Eh? Inki akorete? Rigereria okana, torochi chisiko echi akonya kobeka esweta yoka? Inki? Otarenda, abeire morito. Tomorige toiga komorigereria. Kare morito bono mbobe? Yaya, Tanyuomiri? Tari noria oseretigwe korwa ekwaye. Igo okabete morito agaseria korwa ekwaye? Eeh. Igo omoete obotobu. Ngochi no eywo omodikoni, rora, rora enda yaye. Ekeene ki bono mobwate? Rora rigereria enda. Amang'ana Rigereria. ayio nobwate obomaene bwa amang'ana ayio bono gose Gose nekeene. Kemunto. Aseretigwe korwa ekwaye, agatebiwa tobasa koirana gotera kwaye, agosokia abana kwaye. Oratebiwe gose noerese amang'ana ayio nonyaerese. Baba nki ntaeresere? Tari bono narenge iga gagoserigwa ekwaya. Naye nore ekwaya? Ee. Eh. Agaserigwa agatebigwa pack virago zako genda nyumbani. Eh? Igo omogano oito oragogokia? Inche ndoche na emishene obwate. Emishene? Emishene naki naende? Buna agoboria ng'a oraborie amang'ana aino onyare. Ngotenena nte, bono ngotitware enga atarani iga akabekwa atarani. Sawa. Muru oyi gocha toma, Nkoenda nde oyi moborie gocha, omaete. oyi ah, omobori. Nkoenda nde moborie Yaya aye. bono aye kore Obwate ase- buna Ah, nomanye no- omobori no- naki? Omobori naki nki okomoboreria? Eh? Inki okomoboreria? Igo nobwate obomaene bwa amang'ana ayio ekero Gose okarete. nekeene naki ninki okomoboreria? Inki keragere omoborie? Gaki Nyasae one, inki inki otatagete? Ogocha chenchia omogano, chenchia omogano. Sawa rende. Bono naye ngogotebia, Mm. ngogotebia buna, eh, omogano one naye ngogotebia bono naki gwateba nkong'o ore? Nkong'o ore eyanga eyio nagosaba? Inche anga ki twarenge goteba gose kware kong'eresa gose ng'aki. Tiga bono.